Kwindaba zethu emini nje kuyaqhuba ukubalwa kwevoti kweli jikelele. Ibalekile ukuthi nabo babone ukuthi banyana into elindelekileyo uyabuza ufuna ukudlala banyana. Umqeqeshi webanyana uDesiree Ellis uthi uza kusebenzisa imidlalo yomhlobo emibini neSenegal ukubhika amantombazana aqala ukudlala kwizinga lehlabathi nabuya kumonzakalo. Inkosi Mazole isicaka sithambile singaphosisanga amaseko masigawule siwahuqa. Inkqubo yobalo iqale kanye emva kokuba kuvalwe inxalenye yezikhululo zovoto. Kwezinye izixeko uvoto luqhubedekwa ngentseni yanamhlanje ixesha ebelikade emva kwelo belicwangcisiwe ukuvala intsimbi yethoba phezolo. Ukandisele kuqosheliswe ngaphezu kwe-18% ubalo kwilizwe lonke. Izigidi zabemi boMzantsi Afrika zivote kumaphondo olithoba kunyulo lukazwelonke olwamaphondo nengingqi luqhubile ubalo lwevoti emva kokuba abanye abavoti beme ixesha elide kwada kwabasebusuku. Akukho zitenxo zinkulu eziphakanyisiweyo ukuza kuthi ga ngoku kodwa abavoti kwezinye izikhululo zovoto bavakalise ulibaziseko. Iziphumo ezigqibeleleyo zilindeleke phambi kwangecawe. Can't speak much. I'm too frustrated now. I've been here for more than 5 hours and then the queue obviously is not moving. Abanye abavoti bakhalaze ngelithi inkqubo yokuvota kathathu ibintsokothile. Abemi boMzantsi Afrika balinde iziphumo ezigqibeleleyo njengoko bebukele koomabonakude bekwamamele koonomathotholo amanani angena kwiziko lenkqubo leziphumo lekomishoni yonyulo ezimeleyo. Ukadike ngoku masithi tsixa da kwiziko leziphumo eMonti eMpuma Koloni ukubona okuqhubekayo. Intatheli yethu Anda Nqondi izindlebe namehlo apho. Anda sikwamkele ezindabeni. Zihamba njani izinto apho? Bantu babengazibi athe gqolo ukonyuka amanani nanjengoko ke ubona emva kwami into bakuncada bazama ukubala ivoti zababukeli kodwa ke iANC sathatshela phambili ihamba ngapha yana 60% ze ilandelwe yiDA ilandelwe yiAFF kodwa kapha ecaleni kwami ndihambi ndedwa ndinaye uBotsi Yamakhi nophuma phaa kwi-IEC yozosibalisela banzi ngoba kwenzeka ntoni apha kwaye injani imini so far. Bhuti wami masibulise. Inkosi ndiyabulisa kuAnda ndiyabulisa nakwi-viewers ze-SABC. Masiqale sichaphazele umba wokuba iphondo leMpuma Koloni belolokuqala ukuba ne-voting station egqibileyo ukubala iminyaka emithathu elandelanayo this year. Khanicacisele ngoba nenza njani? Anda enkosi ndiyabulela but masilungise into ebenye apha kuyacapturishwa ngokubala kugqityiwe izolo. So kuyacapturishwa ngokuthathwa eza results zifakwa kwimatshini bazivele pha. Sichulumancele kakhulu kukuba sibe liphondo lokuqala apho kuphuma khona iziphumo zokuqala. Njema usitsho ke iminyaka iyalandelelana kweza sihlalo zibini zokuqala ibizisitishi esinye besimane sisenza lento. Kodwa ke lide ibale apho ndizawuxela khona eso sitishi asisekho ngoku. Kodwa ke asimkanga kakubi. So siphinde ngosa and yayi ngumasipala omnye eMzimvubu kwi-area kuthiwa kuseMvemve eNtabankulu. But ke ngoku esi siphume eMbizana iWinnie Madikizela Mandela municipality eBizana. Inkqubo ihamba kakuhle. Siye saxolelwa nayimozulu izolo into esichulumancise kakhulu. Balo xa ujonge eliphondo lethu silungiselela elections ixhala lelokuba singaba ready ngento yonke ibe lapho kufuneka sikho kodwa bakhe kaneta noba ukancinci nje indlela zethu ziyadilika kube kubi usive kuthiwa kunzima siyofikelela apho simelwa sifikelele khona. Iqhubekile imeko yayizolo kungekho maginxi namhlanje ke msasazi o-presiding officer ngokuba benze lamngcelele ubusenziwe zivoters izolo ngokuba capturing site yethu ukuba belungiselela ukuba bathi i-results zibe ziyacapturishwa. Umcimbi we-results ke msasazi zenziwa phaya e-voting station apho zifilishwa khona and then ziziswe e-ofisini. Ufika kwase-ofisini ziqala zijongwe kuqala ziyotshona kwi-auditors. Kukho i-auditors zona zodwa apho ziye zijonga uba le nto siyicapturishileyo kwisystem because ngoku uzawuthathwa phaya zifakwe ezaa nkcukacha apha ematshini and then emva koko kuscan izovela apha kuthi
so kufuneka eza results ke zifane nezi bezisuka e-voting station. Kwi-offices zethu ezi-39 zonke zisebenza njenge-capturing sites ngoku, kodwa sithe masikhawulelane ne-distances apho o-presiding officer noko kufuneka bangabi umgama mde xa begqiba ubala. So sanento esizibiza uba zi-satellite capturing sites kwabamasipala bambaxa, not imetro ke kule game, kodwa apho ufumanisa uba umasipala masenze umnquma umzekelo onegcuwa, onedutywa, onegcuwa, onengqamakwe, onecentane. So kuzo zonke ke siye safumana i-storage sites pa, I mean i-capturing sites. Senzela ke ngokuba abantu abane-voting stations ezikulo area bangahambi bayotsho kulaa main office, bacapturise kule ndawo bakuyo. Sathi emva kwezi elections ke siphinde sisonge sibuyele. So sizamile ke ii-plans zethu uba zibe njalo msasazi. Nje khasichubela into yoba kula magingxigingxi besehla kwezi ntsuku zidlulileyo nihambe njani izolo? Kuvotiwe kakuhle kwaye nikwazile ukhawulelana namanani? Amanani msasazi, uqala kwethu ubona uba amanani azawuba mahle, sibone kweza queue ziye zakhona, kuye kwavela isimangalo kusasa. Ezi queue zininzi, ngaba u-IEC uyohluleka ngumthamo. Xa sijonge sisondela la manani athetha ukuthi abantu baphume ngobuninzi babo, so sachuluma ngxaki. Besinengxaki apho i-voting stations ezithile ngakumbi phaa eTranskei ziye azavula ngexesha. Kwenye ixesha besiphaa ko-8, 9, 10 njengoba sisivule ngo-7. 8, 9, 10 besistraglisha kwezinye kuba besifika indlela zivaliwe, kugrunjwe indlela, abahlali bamile bethi staff asizungene e-voting station, kodwa ke kuba ke besiqhogisene nabanye ke amapolisa, amajoni, besine-helicopter ezintathu ebeziku-standby. eyi-1 yamajoni ibihleli e-Alfred Nzo region, eyesibini ibihleli e-OR Tambo region, bazezona besibone ukuba ingathi kuzawuba khona ingxaki khona. Eyesithathu ibiye yamapolisa, kuzo zontathu one-TLBs bezikhona, ezi ke beziye zona zadiba imingxunya. Kwenye igame bafikile ke badiba imingxunya nge-TLB, bagqitha nosu uyagqitha because kaloku kuvalwe ukuba singaweli apha siye phaya. So badiba sawele staff ayotsho amapolisa ngaphesheya, abashiya kabane bebakhaphile. Xa bebuya abahlali baphinde bomba, but ke into abayenzileyo bathathe laa mhlaba bebewomba bahamba nawo for uba singakwazi uba siphinde sidibe ngawo. So sike sahleka ke kancinci noxa kuthiwa ke kuyalilwa noba kufiwe. Sazothi phaa ko-12:01 sabe sishiyeke nezitishi ezine ezingekavuli. Sathi ke futhi noxa amapolisa eredi for uba sincede, kwabe aba bantu bazawusebenza sibaqashileyo besoyika because kaloku basuka kweza communities, so boyika uba kuthiwe saniboma nawulalaphi na uba noncedso IEC. Kwii-plans zethu ke msasazi, njengoba besizazi izinto sizilindele, besitreyine amapolisa, siwabiza uba zi-contingents apho silalelise khona. Sisithi njengoba sizicategoriza i-voting station kuthiwe low risk sina 2 subs members ezikhona estation esihleliyo, risk medium risk sibana abe-4, high risk abe-6, besino extreme risk kulapho sithi sukani nina abantu be-IEC sifaka amapolisa la besiwatreyinile thina ngokwethu ukuze akwazi uoperate zonke ezazinto, afinish results and everything. But besiyazi uba ngela xesha senza laa nto sifuna nje uba sithi izitishi zivuliwe because ii-members, i-community biseyigxile uba noba kuvuliwe abazukuya bona bayothatha bathi nxaxheba. Mani bami ngazibini, lo ngumnumzana uSiya Makhe ecacisa ke ngamagingxigingxi abathe badibana nawo kwezi ntsuku zimbalwa zidlulileyo, kodwa esitsho into yoba akho nto engakhange ilunge nanjengoko namhlanje usuku luqhubeke ngendlela ebebethe bacwangcisa ngayo, kodwa ngoku mandiphinde ndiziphose kuni intambo. Sibaba ngasibini anda. Usihlalo kazolonke ANC umnumzana Gwede Mantashe uthi uthukile indlela eliqhuba ngayo iqela elitsha uMkhonto weSizwe njengoko likhokhela ngenkxaso KwaZulu-Natal. Ngalenhlazana i-MK ibikhokela nge-69,000 yevoti kodwa kusabalwa. Eli qela lasekwa nyakenye laze ngoDisemba lazuza inkxaso kaMnumzana Jacob Zuma. Umnumzana Mantashe uthi nakubeni imothuse inkxaso ye-MK KwaZulu-Natal kodwa akaqondi ingaqhuba kakuhle nakwamanye amaphondo. If the impact is in KZN, it reflects something different. It reflects Zulu tribalism. And I don't think we should actually lock ourselves into Zulu tribalism. Tribalism is a backward form of politics. It is having its time frame, it disappears.
So if that is the factor, I'm not worried about it. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo kwinqaku lokuqala sithe inkqubo yobalo iqale kanye emva kokuba kuvalwe inxalenye yezikhululo zovoto. Kwezinye izixeko uvoto luqhube de kwangentsini namhlanje ixesha ebelilide emva kwelo belicwangciselwe ukuvala le intsimbi yethoba phezolo. Ukanti sele kuqosheliswe ngaphezu kwe-18% ubalo kwilizwe lonke. Ukanti ke ngoku masiye kwiziko leziphumo likazwelonke eGallagher Estate eMidrand nalapho umdidiyeli wethu enhloko uhlela mqhuqho sele engxangile. Hlels sikwamkele ezindabeni. Kumaxhaphetshu kwelo cala zihamba njani izinto okuza kuthi ga ngoku? Sibulele kakhulu Bhele, sibulise nakubabukele emakhaya. Ewe balunyanisile kokubana silapha kwiziko lukazwelonke lokubala iziphumo zonyulo nonyulo obeliqhubeka izolo. Bathe bhazalala kabantu izolo Bhele besiya kwindawo ezohlukeneyo beyokubeka onxe babo befuna ukuqinisekisa into yokubana ilizwi labo liyavakala kweli. Ngoku ke Bhele siza kuthi sithethe nomhlalutyi nomphandi oyintloko weziko le-CSIR uDr Jabu Mthweni. uDr Mthweni uza kusibhulela amathambo Bhele ngeziphumo zika-national kunye neziphumo ze-province okokubana xana beliziko le-CSIR babona okokubana kuza kuhambeka njani nasi. Kwamkele Dr Mthweni, sibulele ngexesha lakho. Ndiyabulela Hlela. Dr Mthweni, khawusibhulela amathambo usixelele into okokubana ku-national naku-province nibona into okokubana kuza ngubani na onokuthi ahambe phambili. Masibhula amathambo siyabona ukuthi ku-national ngoba imodel yethu seyifikile kakhulu lapha ku 19.12% yamavoti adeclariwe. Siyabona ukuthi u-ANC u-African National Congress ku-national kuzathi sekuphela ukuvota uzawufika lapha ku-41 or 42% or so. Siyabona i-Democratic Alliance sibona ukuthi izawufika ku-21% and then bese u-MK onguye mhlambe iparty entsha sibona izawufika ku-14%, mara siyazi ukuthi ngoba iparty entsha maybe imodel isazawutshintsha ixesha lihamba. U-FF yena uhleli lapha kubo 9.2% njengoba sime manje, and then bese kuvela i-Patriotic Alliance ehleli ku-1.9% njengoba kufika lesikhathi. Dr Mthweni, usixelele into okokubana akhona amathuba kwaye maninzi amathuba okokubana i-MK iliqela elitsha lingathatha indawo yesithathu ye-EFF kuzwelonke? Masibhula sibheka ama-projections wethu i-MK siyayibona ukuthi okwamanje ihleli maybe kubo 8% kuma-national vote, but imodel yethu isitshela ukuthi izawufika mhlambe ku-14%. Khawusithathe ke ngoku gqirha usise kumaphondo kujongeka kunjani? Emaphondweni singaqala mhlambe ku-Eastern Cape. Masibheke ku-Eastern Cape la cishe ama-results aqale ukukhishwa khona izolo sibona u-African National Congress abane-majority lapho ngo-62% makuphela amavoti, and then i-Democratic Alliance ihlale kusibini ngo-15%, and then u-UDM uyavela naye endaweni yesine ku-3%. Dr uthi asikwazi ukuthetha ngephondo leKwaZulu Natal nephondo leGauteng kunye nephondo leLimpopo. Usixelele into okokubana ungawabhula njani namathambo kulo maphondo kungoba kutheni? Kungoba ngaleli xesha iKwaZulu Natal beyihleli kuma-district cishe esekhonile ukuthi babalwe angu-11%, and imodel yethu ikhona ukubhula kakuhle mangabe ama-district or amavoti akhawuntiwe kuma-district ahleli ku-15%, and le iyafana nakuGauteng naseLimpopo. Kwi-social media siyaqonda into okokubana abantu baxakekile bayathetha phaya ingakumbi ngoku kukho nezinto ingathi uba i-MK ingathatha indawo ye-EFF. Kuthiwani kumakhasi zonxibelelwano? So ku-social media siyabona obviously ngoba kuyizolo bekuvotwa cishe ama-hashtag wokuvota asahamba phambili abantu bavotile, mara siyabona futhi ama-leaders njengoba mhlawumbe abaphathi bamapati abaphathi abafana njengomongameli abo-Jacob Zuma nabomongameli abaphethe abo-president amaphosta bayavela lapho ku-social media, and abantu obviously bancamele lama-results and bawabhekile ngamehlo aphezulu. Enkosi kakhulu gqirha. Okanti ke ngoku siza kuthetha nogqirha Vilakazi owakwidyunivesithi yase-UKZN naye ongumhlalutyi wezopolitiko usawuthi qabaqaba. Sithetha naye malunga novoto lwayizolo. Sikwamkele gqirha.
siyabulisa kubaphulaphula ekhaya. Enkosi kakhulu. Izolo baphumile abantu bahamba bayokuvota kodwa sibona into okubana noko ibililo nyulo ebelunoxolo olu lwalonyaka. Wena ubone njani? Hayi nami ndiyavuma kube ne-peace nyani xa sijonga like in different areas khange abantu babhekishe kakhulu into esiyiviyelayo ke loyo because bekune-predictions ezibonisa into ethi ngathi abantu bangaba involved kule nto kwi-protest khange sizibone gqithi ke endaweni ezininzi. Bezikhona ke ne-hotspots like mhlambe KwaZulu Natal kwezinye indawo e-Western Cape neMpumalanga eLimpopo kodwa ke xa sijonga baphulaphula ekhaya generally le elections ibe peaceful. Gqirha kwezi ndawo uthi bekukho uqhankqalazo kulo ingaba ingxaki ibiza nemibutho yepolitiko okanye ingxaki ibijoliswe kwi-IEC? Abantu bebadidekile msasazi because bekunalento ye-section 24A phayana ethetha into ethi umuntu if bengakhange akwazi uvota kwi-district akuyo ne bengacela kwi-IEC by the 17th zikaMay and then bakwazi ukumfaka kwenye district but kwafumaneka into ethi ke abantu xa bemuva ke ngoku because of umsebenzi abanye bashonelwa noba yintoni bangakwazi ke ngokuvota phayana. So those are some of the reasons. Abantu ke abanye is just nje imeko yokuhlala indaba ye-service delivery uthola ukuthi abantu bathi asikwazi uvota because soloko savota anisifakela amanzi anisifakela izindlu ayikho nje into ethi kunenkonzo. So beku ama-issues njengalawo swabonile enza ukuthi abantu babhekishe kakhulu endaweni eziningi. Gqirha Vilakazi, ucinga into kokubana mhlawumbi njengokubana ezi ziphumo zimane zivela ucinga mfana mhlawumbi kufuneka libe khona ilizwi elisuka kwinkokheli zopolitiko ezithi abantu mabathoba amaxhala? Ndiyayicinga mna sisi because xa sithetha ngo-section 24 for instance le bendithetha ngaye ne u-section 24A wabekwa emthethweni nge-COVID-19. Abantu bazakhumbula ke emakhaya ukuthi besiku-lockdown ngo-2020 so ngoku ithetha into ethi khange sikwazi ukufaka i-inputs kule section 24A. So xa sibuza ke into ethi kwenzeke njani bathi no this section 24A iyayenzwa i-parliamentarians yaqonda. So ndiyacinga bana fanele bayithethe le nto with communities into ethi this section 24A is not working for abantu. Bayijongele into ethi ke ngoku can't we mhlambe sithi amend it ngendlela ukuthi abantu bakwazi ukuthola indlela yokuthi bakwazi ukuvota because mphulaphula ekhaya u-section 24A noba ke the intention bekukuthi abantu bangavoti twice because kwabonakala ngo-2019 ukuthi abantu abaningi ba-double vote yaqona. So it was put in place into ethi avoid that thing but ke ngoku kwabonakala ukuthi there was an oversight into ethi xa umfaka u-24A kuzaba nabantu abavalelwa ngaphandle and le nto ke ingenza ukuthi mhlambi i-elections zethu sibe ngathi aziba unfair. So into enjalo izadinga ukuthi ama-politicians wethu akhulume nomphakathi ukuyicacisa le nto so that ama-observers wethu avela koma-AU international bangathi ivoti zethu bezingekho fair yaqonda. Enkosi kakhulu Gqirha Vilakazi, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lowo ke ibingugqirha Vilakazi wase-UKZN naye ke esixelela ngendlela alubone ngayo ulonyulo lwayizolo. Ngoku siseku-19% wokubalwa kweziphumo asazi ke ukuba iyakuzala nkomoni kodwa ke siza kulinda kwakhona siphinde kwakhona sithethe nani sibuyele kuwe kwakhona Bhele Studio. Sithi Chubeko hleli Ntombi kaMqhuqho sihlabele mgama ukanti ngoku masithi tsixatha olundi KwaZulu Natal intatheli yethu Simphiwe Mfoka Makanyo Ngcangile. Simphiwe sikwamkele khawusixelele ukuba kuqhubeka ntoni apho khoyo. Siyavuya ngibingelele kwena kanjalo nombukeli wendaba ngalesi sikhathi ngisho impela ukuthi ngemuva kwami uyaqhubeka umsebenzi wabesikhungo i-IEC okuyinhlangano yengamela ukhetho oluphathelene ke nokubalwa kwawo amavoti lapha kulesifunda esingathi ke iZululand district esibandakanya kuso indawo yasoLundi Phongolo kanjalo ke nezinye indawo ezibala kuzo ke eDumbe. Njengoba ke ngike ngabalula ngaphambilini siyavuya ukuthi lo msebenzi ngoba usaqhubeka nje akukho
akukho okutheni ke esingakhipha okuzibalo eseqinisekisiwe kepha esingakwazisa umbukeli ukuthi lapha kwaZulu Natal bangaphezulu kuka 5.7 million abantu abebebhalisele ukungenela lolu khetho kanti sibonile ke nemiqa ebimide kusona nje sonke isifundazwe ikakhulukazi endaweni ke esemadolobheni ngibala ke phakathi kulezo indawo yaseThekwini kanye nezinye kepha ukuzwa kabanzi ngokuthi lo msebenzi okubalwa ke kwamavoti lapha kulesifunda saseZululand usuhambe isikhathi esingakanani asamukele umnumzane uMazwendoda wakwaZungu oqhamuka lapha ke kwa-IEC kulesifunda sikusona babuzungu sibingelele sikwamukele indabeni baba. Ngiyabonga ithuba. Izolo sibona imiqa emide la endaweni yaSolundi nakwezinye indawo kuze kuba sebusuku abantu belangazelela ukuvota kwayizolo kuhambe kahle. Ukuvota kwayizolo kuhambe kahle kakhulu. Imiqa besivele silindele ukuthi kuzoba nekhathi lapho kuzoba khona abantu befika ngobuningi eziteshini kodwa ke bese kulindele futhi sikuhlelele ukuthi lokho sizokusebenza kanjani uma ngabe sekufike leso sikhathi. Ngaleyo ndlela leyo sisheshile ukuqeda ukubala kangangokuthi by 4 o'clock ekseni namhlanje zonke ikhungo bese iqedile la ngaphansi kamasipala waSolundi and seyilethile sebeqala beletha ngaphambili abo area managers bethu beletha imaterial ngaphambili ukuze sikwazi ukupresenta kuma politicians and thereafter siqhubeke necapturing. Ngicabanga ukuthi okubalekile ukwazi ke njengamanje ukuthi senikusiphi isigaba malungana nokuqinisekiswa ke kwawo amavoti abantu nokuthi imiphumela nizoyikhipha nini. Nakuba ngiyeqinisekise ukuthi imiphumela sizoyikhipha nini kodwa ke uma kusebenzeka ngendlela esifisa ngayo ngibona ukuthi mhlambe ukuthi kushaya u12 o'clock sasa emini kulabo masipala abakhulu eZululand okuyi-Ulundo noNgoma ifilidi abaqolosi siyobe sesiqedile ukucapture imiphumela ukufaka imiphumela emshinini futhi sesikwazi ukuthi sipresent imiphumela mhlambe engakaqinisekiswa kuma political parties. Azikho ihibe khona njengamanje. Cha, azikho ihibe khona sisebenza kahle kakhulu njengoba similelana nambe emva kwethu bayaqhubeka nomsebenzi wokupresent ama results. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Umnumzane uMazwendoda Zungu ke lo oqhamuka ke kwa-IEC ojutshwe ukuba aqaphe futhi abheke umsebenzi wayo lenhlangano kulesifunda saseZululand. Ngikhuluma nawe nje siyavuya ngaqinisekisa njengoba usushilo ukuthi ke lapha esifundazweni kusibhekwe ngabomvu isifundazwe njengoba sesiqalile nakwezinye indawo ukubona imiphumela ilokhu ingena kancane kepha luselude ukhalo ukuthi umuntu hlamba ngaba nesithombe sokuthi isifundazwe sizokuma kanjani kakhulukazi ke makhulunywa ngodaba lokuthi iliphi iqembu elingase ke likwazi ukunqoba ke lesifundazwe esibhekwe ngabomvu. Uzokhumbula futhi ukuthi ke phela ngoba ngishilo ukuthi abantu ekulindeleke ukuthi bavote lapha esifundazweni bangaphezulu kuka 5.7 million nokuyisibalo besingaphansana nje kwaleso sasesifundazweni saseGauteng. Siyavuya. Kwanda kwalewa ngumthakathi Mnguni Chochubeko kwezemidlalo umqeqeshi wabanyana uDesiree Ellis uthi uza kusebenzisa imidlalo yobuhlobo emibili neSenegal ukubhika amantombazana aqala ukudlala kwizinga lehlabathi nabuya kumonzakalo. Ibanyana iza kucwena neSenegal ngaphandle komso zeyibuyele ekhaya ngolwesibini eveke ezayo. Umdlalo wodonga lwebanyana uLebu Ramalipe uthi lo mdlalo obuhlobo neSenegal uza kuba likhubalo lethuba elimvela tanci kubadlali abatsha kweli qela. Endibalekile ukuthi nabo babone ukuthi banyana into elindelekileyo uyabuza ufuna ukudlala banyana. I think sonke siyafunda ngokuthi size campaign and then sifunde going back and then uyazi ukuthi kumele improve phina. Ugqirha Desiree Ellis uthi ukubhikwa kwabadlali ababuya kumonzakalo kuza kubanceda baziqhelanise nokudlala neentsiphalala zaseSenegal. Senegal will be a very good test, a very physical side, very organized side, and it will be a good test for the new group of players and those coming obviously back from injury. Amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Qonqololo siyaguqa siyakhothama ezasemini nje khongozelana ezetsi byesixhenxe ngorhatya makube chosi behele.